Przypominam panu, mecenasie, że chodzi o śmierć kilku osób. Opinia publiczna domaga się stanowczości w takich sytuacjach. Widzę, że zadbał pan o prasę lokalną, żeby poparła pańskie przekonania. Proszę. Kimże ja jestem, żeby zabraniać prasie dostępu do informacji? A to jedno z trojga dzieci pana Wiecznego. Córka, proszę. Dziewczynka z zespołem Downa wymaga opieki, terapii. Tak się zastanawiam, kimże ja jestem, żeby zabronić prasie ogólnopolskiej umieszczenia tego zdjęcia obok pańskiego z informacją, że prokuratura nadużywa swoich środków, w związku z czym cierpią dzieci pana Wiecznego, a on jest jedynym żywicielem rodziny.